selanjutnya kita tutup bagian yang belum nyatu seperti ini. Kita gunakan tisu seperti ini. Dan kita lem. Ada di sini juga. Jadi kalau teman-teman punya sangkar yang sudah rusak, yang pakunya sudah hangat, kalian bisa menggunakan cara ini. Dan di sini juga. Sini sedikit. Oke, cuma itu. Jangan lupa subscribe agar tetap mendapat membuat siku-siku seperti ini di atas dan di bawah, dan di sini juga sangat berpengaruh sekali. Jadi kalau teman-teman buat sangkar sendiri, saya sarankan untuk membuat siku-siku seperti ini. Kalau kuat, ini sangat keras sekali ya. Kalau ditarik seperti ini tidak goyang-goyang. Dan jangan lupa
lupa untuk dipaku setiap sudut siku-sikunya seperti ini, di atasnya juga. Oke, tinggal kita cat agar lebih tahan lama.